Kwelinye icala usomlomo weBhunga loMasipala waseGoli uNobuhle Mthembu usabele kwingxwabangxwaba eqhubekayo phakathi kweJoshco kunye nabahlali baseKliptown Flats. Kwiveki ephelileyo, abahlali bavakalise umsindo wabo emva kokufumana iincwadi zokugxothwa ezivela kwaJoshco betyhola le nkampani ngokunganyaniseki. Babanga ukuba bekukho isivumelwano sokuba baza kuqeshela ukuthenga i-rent to buy ngelasemzini, isivumelana eso abatyhola ukuba iJoshco irhoxile kuso. Nangona kunjalo, uMthembu uzikhabile ezi zityholo esithi isivumelwano sasicace gca kwasekuqaleni ukuba ezi zindlu ziyaqeshisa kuphela. Abahlali bakwiflethi zaseKliptown emva kokuba bethethe phandle malunga nenyathelo lakutshanje lokubagxotha bathi lenziwa inkampani yezindlu iJoshco. Isithethi sebhunga lesixeko liphefumla kulo mba lisithi isivumelwano esenziwayo ngethuba bengena abahlali yayiseso sokuqasha kuphela, hayi ukuba baphele bengabanini bendawo. Fanele sikhulume iqiniso and lena i-human settlement into abangayifihli. iJoshco rental stock iyasichaza. Joshco rental stock, but khona le ngiyaziyo yaseKliptown eWard 22 ngase-golf course. That one beyiphuma ku-province, yaphuma ku-province bayisa kumasipala. So ngiyazi ukuthi ngaleyo there is a plan to give them ama-title deeds, because vele mabangena initially bokunesithembiso esisho kanjalo, and iphuma kuphi ku-province yayiletha umasipala. But ama-rental stock lawa aphuma kumasipala straight weJoshco, it's clear bahlali ithi rental stock, akuna rent to buy ku-rental stock. It's one of the ways that the city iyenza imali ngakhona. Ukuya phambili, uMthembu uthi kuyafuneka ukuba kubekho uthethathethwano apho abahlali beza kunikwa inkcazelo evakalayo. Thina as-legislature into esiyenzayo in such situation is to create a platform whereby iJoshco ize, u-MMC eze, abahlali babe khona ukuthi baqhaze all of these things, because we get a lot of people abakhuluma ngale nto lezi angibablame abahlali because they've waited for such a long time for ama-RDP wabo, which by the way ilisti une-backlog, they are still stuck kuphi kubo 96 97, we understand. So they're looking for other alternative ways to receive indlu. But when it comes to Joshco, iyasichaza Joshco rental stock. Kusenjalo ukusukela ngoko ababahlali bebesamile kubeni abaphumi kweziflethi kube emva kweminyaka emininzi behlala kuzo sele zingamakhaya wabo ngoko bafuna ukuba ngabanini kuzo ngokusesikweni. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka eOrlando East.